Oke, balik lagi bersama WK Moto Detail. Kali ini langsung aja saya bikin video singkat. Jadi ini pesanan Mas Diniar buat di Kalimantan, selang HNL 10 meter. Selangnya kayak gini ya. Nanti ini udah berikut full quick release. Ini buat di selang. Terus ini buat di sini selang juga yang ke gun. Begitu ini buat yang di mesin. Selain itu ini spray tip dan ada apa namanya eco gun. Ini eco gun seperti ini. Dia gun versi budget tapi udah komplit, fiturnya juga udah full. Dia ada quick release di sini dan di depan, dan setiap pembelian ini nanti dapat free quick release buat ke selang. Ini untuk gunnya, nanti spray tipnya bisa pakai yang tadi ya, yang ini. Terus sama ada stick extension nih, nanti bisa dipasang di sini. Nanti bisa pasang di sini. Kayak gitulah kira-kira ya. Terus nanti sama juga ada foam lens bands. Foam lens bands kayak biasa. Nanti juga saya akan pasangin quick release di sini. Jadinya nanti biar bisa masuk ke gun sama tongkat ini juga bisa, sama spray tip yang tadi ya. Oke ya Mas, ini pesanannya. Jadi foam lens bands, terus eco gun, extension stick, sama full quick release, dan juga spray tip, sama selang 10 meter merek HNL. Ditunggu barangnya Mas Diniar di Kalimantan ya. Mantap.